udaljenim ulazima Crne Gore. Good luck with your work, and it will be of use for you. Kogod ne pozove doći. All the best for the future. Znači on je krivac za to? Jeste, apsolutno krivac. Pa dobro, onda da ja vama poželim da još dugo ostanete krivac. Dobar pečkavalj ovaj koji pravite. All the good for best for your cheese. Malo također puno sreće i Hvala uspjeha. ministre, da nam budete razgovor u našem kraju. Thank you. Na vašoj saradnji. Lijepim željama, dođite kod kovođe, Dobro, znači. vidite nas. Hvala. Thank you.